Imes PAODAM yang tabiri basungbu yimnam Anuradha Debine kono krumzari. Hauzai maroiba PAODA Citizen Amendment Eke Mayukta Sataba Black Day Numit Palan Thorampang Thokre. Mountain Solution for a Sustainable Future Habatimda Awareness Program Pang Thokre. Ziribangi Farmers and Nintham Marumarang Singin Thokre. Lunana Railways Amendment Bill 2024 Lok Sabha Nangasi passed Thokre. House of Pops on Nupi Citizen Amendment Bill Bo Eka On Kiba Nuit Po Ningsing Duna North East Stata Kudimalta Black Day Haina Observe the Buge Sarukama Oinang say Manipura Ek Asege Mayukta Lepa Numit Black Day Amawa Piran Paiduna Palandore. North East Student Organization Nesona Sindunangase Kaisamthong Nambol Mapanda Chatakiba Black Day Palanga Mari Lenana Neshoge Assistant General Secretary Wangzam Sanatombana Hai Lisangani Taramapanda Citizen Amendment Bill Game Mayuta Kanbakongzang Kaya Sangsinduna Sahi Adumake December Getang Taramatoida Raza Sabada Bill Asibo Past Uduna Eka On Kiba Adubu Yaning Debo Pungtuna Nesoge Lisang Makada North East State Kudingda Lisangani Kundagi December Tang Taramatoi Asibo North East Black Day Haina Palantoduna Lakle Ngasizo North East State Kudingda Eka Asage Mayuta Kongzang Sanari Ega Sage Makada North East State Singa Ase Migrant Singe Dumping Site Ama Olalapage Pibampa Ama Mayung Narakadaba Kaya Sing Asi Ubadege Ega Se North East Janabayaro Haiduna Supreme Court Nesho Amadi All Assam Student Union Na Gas file Toduna Ngasiso Gas Atari. Ekasage Mayukta Lining Charaga Sida Iramdam Manipura Elegant Immigrants Kaya Amasang Silaptuna Separate Administration of How Talaptuna Housing Akanba Lanting Amasu Mayuk Naribani Masi Lebaka Asigi Miamna Supuna Leminaba Amachangi Pondoke. Neso masung asuga pullaga koy ang Supreme Court da har ba case pending da lay ni masigi case withdraw to masigi ex koy withdraw to tribal da koy masi mutat tribal da koy notice da masigi ex koy yaro har ba si neso gi ase pathaza bani han siar ga Board of Secondary Education Manipur Bosemna Loba SSLC examination Lakliba February gi Ahum Subat Chayol Pawgi Manungda Pangthung Naba Sem Saragani Haina Bosengwi Chairman Akham Joikamana Phungdorakle Ngasi Babu Parada Laiba Bosengge Opesta Pangthokiba Pawgi Mipamba Amada Wapamase Phungdoladuna Chairman Joikamana Hai Bosemna Loba examination Sahi Kudingi Matam Sana Pangthung Naba Honaduna Lakle Hairiba examination Asibu Matam Sana Pangthung Naba Honabada Lamdama Asaki Miamna Mating Pangbiu, Ladyba Skun Singnasu, Bosemna Piriba, Form Pilapke, Matampa Asedage. Tengtadana, Matam Chana, Tagapidanaba, Wapamso, Apple Directly. Lonana Class 10 Get Textbook, Pangdabage, Awaba Labor Sing, Bosemna, Haiba, Awatpa Lyric Sing, Marankana Lade, Textbook, Pangdabasing, Bosem the Lagduna Laura Bayagani Haiki. Amaramda Class 1 Dagi 3 4 textbook Hokiba Sahi Kyada color oina Pongdaba Adu Lagliba Sahi Asidagi color textbook oina Ponglagani Atopa Stat Sing Dagi Tadana Lamdam Asigi Mahrui Shingna Hennaba Haiduna Bosemna Tabak Taurangkya Ama Baikale Haiba Wapamsu Tamlaki. Other anything is done, I look for the taxi, I go to University of Tata. SCRT lady, National Tata, NCRT lady, NCRT da, Sugumba, the Mari Lena, Bokoji workshop, Mokoji conference, they are 20 Maram. Manipur Lengaki Education Law and Legislative Affairs Minister Thonasam Basantokumargi Miyang Makada Nambol Kendragi Manungchanba Ulo Makada Leba What Member Ingochagi Yumdangasi PMJAY Health Card Sabagi Special Campaign Program Ngasepang Thokre Taramduda Ulo Makage Senate Citizen Contra Yauna Mioi Marpudaragi PMJAY Health Card Saki
Kalsang Police Station ge manung channa leba kakseng sumnang laikai ashram maninge chingda hawa usan pambi amada nahani thauri yanduna siregaleram le hari siduna leram laba nahani adugi maming mayang lambam kumar jete allies angothoi jehi kontramathoi apopa mayang lambam rajen chumnang laikai police opposite padeng atopanaha aduna naurem mahe sahi kuntaruk apopa naurem Rameshwar Kaksangwadi Punse Pareng dagine hari imung manung dage phangba pauda makoi ani asi thasage tangka mangada yumdage thoke badage thiba khangdana lairakibani ngasi lekai aduge naha anina chingda senge yan pasalubada chengka mathake ochan pambi amage mathakta punna thori yanduna siraga leram pathengnarak padage Kaksang Police Station da pau pirak padage khangnarak pani hari asiba haksanga ani forensic science ke Kangbuna yengsilaba matunga lakhalaga Zelenski mortuary the thamkrai Ngasi Kunsuba World Mountain Day 2024 ke Thauram Division and Forest Officer Sandena Center Mountain Solution for a Sustainable Future Haibathimda Chanike Analond Christian Institute Lambungda Institute Asige Satra Singh Oza Singh Amadi Chandenda Forest Division ke staff Singha Puna awareness program pangthokrai Satra Chahunga Yankairomna Charugyatuna pangthokiba awareness program da DFO Chanden Dr. N Munan Maidina Haikibada Manipur Gumba Chinge Sarukna Chada Marputara Oiba Stata Asugumba World Mountain Degi Thoram Pangtopa Tangai Padabalai Malingu Oina Ching Singna Saruk Chada Kuntaret Kanba Maramna Aikoige Akoibagi Ising Nungseta Amadi Sa Uzek Singbu Yokat Pada Ching Singna Asobathodang Lauri Ching Singna Malingi Isingi Saruk Ahum Thokpage Ani Piba Maramna Sing Singbu Water Towers of the Planet Haina Kangnai Malingi Chinjake Chada Maripu Piriba Pambi Kunge Manungda Pambi Tarukti Chingda Pangbane Adubu Ngasidi Mioibana Atar Akam Laitana Uwa Yantadpa Changa Hadbiba Climate Change Amadi Soil Erosion Landslide Thokpa Ching Singna Ising Subsin Bage Sangka Hantarakpa Unka Hena Sagdurakpana Chingmana Mioibada Ising Pangbagi Chang Hanta Lay Maramasina Ekoi Punna Zangano Koktopa Thingba Uwa Leptana Tazinba Asi Amadi Sa Uzek Singbu Kanminaduna World Mountain Dena Lakpada Asanga Amantana Pikthanba Ching Singe Oiba Fazaraba Ama Amadi Chandit District Oile Se Hana Apil Dauke Ngasi Vidyanagar Laiba Casnut Development Officer CDO Amadi Department of Horticulture and Soil Conservation Sandana Hybrid Winter Vegetables sits to select a beneficiary farmer of Jiribam under Mission for Integrated Development of Horticulture Midhi 2024-25 Amadi Chief Minister's Initiative for Livelihood Revival of Unemployment Youths and Farmer Ge Thoramama Pangthokrai Ngasigi Thorampa Asida Jiribamge Deputy Commissioner Krishna Kumar IAS Casnut Development Officer CDO SDC and Devanand Singh MCS Amadi Subdivision and Agriculture Officer Muhammad Nayamna Sarugyaduna Beneficiaries Amadi Akhanaba Farmer Singda Ningthamgi Mahimarong Sang Enthoke Ngasigi Marumarang Entopage Matangda and Devishini Devi CDO Jiribamna Haikibada Jirabamgi Tongantongamba Mapamba Kiadage Tongantongamba Community Dage Beneficiary Samayankage Matakta Ningtham Thagi Maru Marasing as a beneficiary farmers in da Panganjabane Sathog Hanganabagi Pandamda Ningtham Thagi Maru Marang Senka as a farmers in da Yantoglaga farmers inge income Hanganaba Amasong Potok Hangalabadi income Hangalakane Aduna Makogi livelihood as a Fagalakane Amadi Irang Asina Supam Non-Pump Kangdana Ladyba Singna Farming da Mai Onsenduna Potok Satok Marangkaina Potokuna Isagi Iramdomp Lepchanaba Ngamna Nabugidamagda Ngasiki Program Assistant Zabadi Haina Makadana Pondoke Ngasi Indian Red Cross Society Manipur Branch
IRCS MB की मेंग मकादा इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी जिरिबाम ब्रांच के थौमी सिंगना जिरिबाम दा लांचनतुना लेरिबा विद्यानगर रैली कैंप अमदी जिरिबाम हायर सेकेंडरी स्कूल दा हंगलेबा रैली कैंप अनि दा लेरिबा IDP मियोय चामरमदा ब्लैंकेट यंथोखरे ngasi IDP singda blanket yentokpa aduda Ziribamgi Deputy Commissioner Krishna Kumar IAS SDC M Devananda MCS Amadi Atom Bijandro Singh SDC Ziribam Susaruyaki Loinana Indian Red Cross Society Jiribam Branch ke Chairperson Huirem Rajan Kumar Singha Amadi Volunteer Singh Susaruyaki ngasi posai yantopage matangda Indian Red Cross Society Jiribam Branch ke General Secretary L Jamini Kanta Singhana Paumi Singda Hai ngasi Indian Red Cross Society Manipur ke meng makada Jiribam ke volunteer singna Jiribam ke tongan ba rally camp singda lairiba awa ana taraba singda blanket ne chingba potsai sing yantok sabane ningtham thage inglaba kharata oirabasu ngakthokna bagi damakta ngasi IRCS ke volunteer singna tongan ba rally camp singda lairiba awa ana taraba singge imung manung khuding magta blanket sing ase piba lakzabani amasung IRCS Jiribam district ke volunteer singna mamangda so rally camp singda chatuna sangadaba mathau taba polam sing khusana ki hairiba polam sing ase headquarter Manipur state branch ka loinana inme singda khusana bani haina phongdoki ngasi December ke tang taramathoi lisangani kunmari ge anganba ayukta Federation of Haumi ke working president oibiramba Ramthing hungyona laikidabada Federation of Haumi ke executive members na general headquarter office da minute mina laidana awa phongdokre Ramthing hungyo Federation of Haumi ke founder member oibadanatana tangkhul Nagalong ge president so oibirame Federation of Haumina Yak Salai Apunbage Pangala Amasagabada Zobathodang Laurakiba Ozane Mahana Ladingai Chinka Amadi Tamda Ladiba Tongantongaba Purup Singda Konya Chatuna Federation of Haumibo Hanamapangan Tongna Tabaka Taunaba Honaramba Luching Basange Manunda Amane Mahana Lakidabada Maki Imung Manuk Marimata Sagai Natena Pangoriba Awabada Federation of Haumina Sarubya Sari Haike Manipur ge khwaidagi sauba army camp amak oiriba lemakongka army camp da Kasar Assam ge Maidai Nupa Livestramp Kamal Babu Mangki Babu ngasi phawwa thiba khangdana leiriba ase Manipur sarkarna athubada puthokadabane Mapu puthoktriba phawba Kokome Jiribam District Council na lagliba December ge tang tara Wakan mi pamduna khongsang changsan ba horagani haina ngasi ipsa Jiribam ge office ta pangthoki ba paumisanga unaba amada Kokome Jiribam District Council ge ko convener Sanjam Sainikumar Singhana haikre mana makata na phongdoki bada ngasi pauba thiba khangtana leriba Kamal Babu atuba matamda Puthokpiyo karigumba puthokta bataragade Kokome Jiribam District Council amadi Jiribam ge praja miyam ga khusamnaraga hena kanba khongsang sangsinduna hauzak phangdriba Livestram Kamal Babu phangnaba honaragani haina ko convener Sanikumana phongdoke अकोबदले जिरिबाम डिस्ट्रिक्ट में कोलिबा जगह की क्लब लेकाई लेकाई सिंग खुसमनारगा कोई वाकन मिपम मथम मथम चथबा होजरगनी मरमरा मसी फाउदा सरकार कईगुंबा कमल बाबू की मतांगदा लंगांगदि पुथुम ngमद्रगति अखोगी कोकोमी जिरिबाम डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का अखोई जिरिबाम प्रजा पुल्लगा अखोगी मखल मखा क्यागी आईदी कमल बाबू पुथुमथि बाबा कोई खुंजों चंगनिबा होगनी हाबजे कोई सरकार की माइगेदा कोइना थमजरी Handang Meghalaya ge Turada Pangthokiba 14 Northeast Rider Mid Festival da Impal ge Zaliro Volunteers JB Su Saruk Yarupati ke halakre Hayang ge Impal da thonglaragani haina Zaliro Volunteers JB ge caretaker Timothina Aikhogi Jiribam Pomi da phongdarakhe 14 Northeast Rider Mid Festival Yawraga halakpada Jiribam da ngahak Paluduna Ladingai Matamda Jaliro Volunteers JB ge caretaker
Timothyna Makatana Pongdolakibada, Aikoi Zelilo volunteers, JV ke bike Taramatoida Nupi Ama Yaurapuna member Taramarina, Megalaya ge Durada Pangtokiba, 14 North-East Rider Meet Festival Asida Saruka Yarunaba, Jaliba December ge Tank, Anidage, Impal, Tarungdage Kongsalake. Matung North-East Rider Meet Festival Asida India Levak Tanatana Mapal Levake Rider Sing Sarugyariba Festival Asida Rider Sing Puna celebrate Tauba race or any sport or concert yauna Pangtopani Masida Aikogi Zebina so Ayamba Sarugya K Aikoi Ngasi Kopumda Leidaka Hayank Infalda Tungnaba Plantauri Haina Pongdorake Manipur High Court na Manipur Home Guard ke isu singka thabakta oina pangthokna bage damakta state lengakta pikiba direction sing adubo panthabatawdana lengangna thabakta onthopiyo haina Manipur Home Guard Employees Welfare Association ke president Wai Mangina phongdoragli iramasaga mari lainana ngase luang sangbam da leba association sege office da pangthokiba pawgi mi phaba amada mahna makatara duna hai Manipur Home Guard asi chahi humpuni toy suraklaba phawa Home Guard Organization, Home Guard Compedium Amadi, Home Guard Ek and Rulgi Matungina Lepam Tokpa Tambibam Tokpa Tongamba Commandant General, Deputy Commandant General Natraga Assistant Commandant General Singba Senka Asi Matau Chilaba DCP Assistant Director General Na Ahenbar Charles Pohanbana Home Guard Organization ke Chakwata Kongtangda Mangam Sanbang Ngamdre Haidiba Wapamba Asiga Loinana Home Guard ke Tungamba Welfare ge Tabaka Lengana Baka Pinaba Haizabada Tabidabadake Association Asina Manipur High Court Home Guard ke Oiba Tungamba Commanded General Amahapinaba Home Guard ke Seniority List Seminaba Amade Promotion Seminaba Thakiba Kesing Kotna Lengakta Tha Taruke Manungda Pangthongnaba direction Pikiba Sulai Kray Masagi Matakta Home Guard Amana Tabaktage Pothabage Chahi Humpudage Humpuni Toida Hengap Pinaba Thakiba Kes Adugi Shu Tha Mari Pawgi Manungda Pangthongnaba direction te Pikrabani Loinana Hausak Ladiba Home Guard ke strength ase Watpana Awapa strength Senka Hapinaba Thakiba Kes Adusu Lengakta Tha Onge Manungda Kananaba Kona Handakta direction Pikre Masagi Matunge Ena Kotna Pirakeba direction Singa Ase Lengangna Panthabatawdana Law and Order Bo Ngakpada Asobatawdang Kaloriba Home Guard Singi Kanbiduna Tabak Paikapinaba Ngasi Jerolama Association ke Makedegi Pising Kray Pising ke Baseronta Ase Lengangna Haksana Lobiduna Tabak Paikapiu Pongto Kibagaloinana Madam Ne Haina Police ke Matenka Pangpada Home Guard Kumanga Jiribamda Madawta Hale Makoy Singa Ase Loktopinaba Association Asina Commissioner Hompa Amadi Commandant General Tha Anige Mamangda Thakiba Cherol Ishingda Leitum Tadabaga Chamana Kray Haina Pendaba Pamsing Tanke Kaya dasin naribani haibisi kawidana Manipur Sarkar ki mari lenaba singna akoi na ngasi submit tawjariba singse dairiba high court na tagiba mayam adusu thabak koina matam ngaidana wotho biro haidana media gi khutangda sarkar koina haise chero le pi gi bodo mayam DM College of Science के Associate Professor Electronics Akam Zoikumar Singapore Deputation da Board of Secondary Education Manipur Bosem ge Chairman oina haplak papo yaning da phongdoktana Bosem ge staff singna changselakhiba indefinite pen down strike ngasega thana nominee sukre thasagi tang tarukta Lengang Akamba Zoikumar Singapore Bosem ge Chairman oina haplak leba order adu amuhana review tawbio amade atopa ama hapio haiba demand tawraduna Kongzangka Asi Changselakibane. Hiramasaga Marilena Ministry of Education Government of India ge Private Secretary Yauna Secretary to the Chief Minister Manipur PS to the Minister Education Manipur Secretary School Education Ministry of Education Government of India Subsecretary Government of Manipur Joint Secretary Education S Government of Manipur
Secretary Board of Secondary Education Manipur amadi board ki member khudingda board ki staff singna aiba cherol thaduna yengsin binaba phongdokhibasu laikhrabani panba yabade Akham Zirkamar Singh Hokiba Sahili Sangani Taratareta Bosangbi Secretary Oina Epontaraba Matonga Matangi Chahili Sangani Taranipanda Bosangi Interim Chairman to Oina Ahenbasas Purake Magne Interim Chairman to Oina Lisangani Taranipanda Tabak Puringaida ISS LCE Result Temper Tobage Watoka Marilenana Suspend Tobagaloinana Mahagi Hanagi Departmenta Halakibagaloinana Inquiry Committee Sem to not take key. Masigi Matunka Amoli Sangani Kumatoida Bosangbi Chairman de in charge Oina Hapkibaga Loinana Jahi Asimaktada Jahi Ahungi Chairman Oinanabge appointed Bosangi employees Singi Retain Mingi Jahi Asi Humpuda Oi Lisangani Kunitoigi Pibarida Akamzo Kumar Singh Jahi Humpu Sudana Tabakagi Potabagi Matampo Oi Krabasu Recruitment Rules of the Manipur Secondary Education Act 1972 Asibu Semdoktuna Retain Mingi Jahi Humpu Mangada Semdoke Masi Higher and Technical Education Department Ki Order Ki Mayogdani Loinana Mahana Bosangbi Start Lana Hapsin Baga Loinana Sel Lana Season Naramba Kayage Watok Leba Mui Amabo Amo Bosangi Semento Oina Hablak Liba Asi Stop Singna Yabangam Loy Lengana Tokiba Order Ado Amuhana Review Tobiduna Atopa Mui Amabo Chairman Hapiu Haina Stop Singna Demand Dotuna Konsang Sang Silakibani Arambai Tengongi Lusing Purent Korohan Koronganba Kumanda NIA na ekaya pansinduna kes palopatong buyaning da papungdokuna ngasi sagon band tera lokra pump leka ye miyamna leka asida leba nainasang community hall da wakami pam sathakre wakami pampa aduda sarugiya kibi sanahan be paunamna phongdora kibada chahi ani phazla kadoraba manipur gi iranga asida india leka na manipur gi mecham miyambo Kannaba Honabagi Mami Ngasi Sutadri Lamnam Asage Miambo Kannanaba Honabada Rambai Tengolna Chobatodang Loduna Lagli Asagumba Miambo Ngak Senduna Lereba Rambai Tengolgi Lusang Buren Koronganba Kumanda NIA na Ekaya Pansinduna Kes Tangalapa Haiba Asi Tasengna Laibak Tibani Iranga Sibo Lushanaba Honabagi Mahodi Iho Blakba Kuding Nathainaba Honaba Manba Maungda India Lengaka Amadi Manipur Lengana Drama Sanaduna Lady Tawangasi Manipur Haiba Lamba Ase Mutatuna Miancha Singi Lepampo Ontonaba Honabagi Honabani Haibada Haimamba Tokloi Isagi Iramdampe Ipurupo Kanzadaba Yade Isa Ngaksadaba Yade Mi Halabasu Ekoi Tumina Legadabani Niam Lali Loda Yaude Haina India Lengana Haibataragadi Madugi Niamda Natraga Adu India Lengana Putopiro Arambai Tengol Korongamba Kumanta Amade Konta Ngakpakakta Paragadi Lamda Masagi Miamna Yabangamloi Page Haibataragadi Ekoi Miam Punamak Pabiro Haina Benda Bapondoke Naina Sanka Amade Tera Lokrapam Laikai Maira Paibi Anina Punna Sinduna Chatakeba Wakan Mipampa Duda Rapai Tengongi Lusing Puren Korongamba Kumanda NIA Gas Pan Bayaroi Lan Ngagliba Kunda Ngangliba Amata Pabayaroi Madam Chadana Apaspa Tamzilak Bayaning De Atubada Apaspa Lautokadabane Haibakulau Kasulauke Arambai Tengol Gil Lusang Puren Korongan Ba Kumanbo NIA na Pabayaroi Arambai Tengol Amade Kuna Ngakpasang Pabay Punbay Yaroi Zangamda Chanakadaba Apaspa Manipur Dege Ripple Taugadabane Haina Women Wing United Protection Committee Nambol Sinduna Nambol City Bus Parking da Ngase Wakan Mipam Satakre Wakan Mipam Aduga Marilena United Protection Committee Nambol Women Wing Convener Al Premilana Pondor Kibada Manipuda Tolibai Iranka Asida Ngasi Pauba Kula Ngakpasanga Amade Arambai Tengolna Santranda Posta Kutaki Beletri Aduga Kuki Terrorist Singnadi Central Amadi State Force in the Kotari CRPF da Amadi State Force ke SDPO Ananta Amadi
Police personnel kaya hat kraba fawda karisu tawba ngamdraga korongamba kumanda yauna kola ngakpa sing NIA na fana na ba hona dagliba asi Assembly Constitution mangage miyamna yabangam loy haike wakan mi pump aduda kendra mangage masang yamlaba miyamna sarugya bakaloina na kolawge asulawke Singzamai mayang bam laikai da laiba is Premanandagi yumgi geta ngase ayoka bom thamsil lambangi thawangbo yaning daba phongdoktuna Singzamai mayang bam laikai mera pai bilum na wakan mi pham kre wakan mi pham aduga mari lainana lubasage president da takhalambam Rajeshwari na hai Manipur ge hausago ideba tangdo laita daba phiba masida aikoi e masent on sinaba amana amada ake akhange pibagi thawang ase Toiman kre asumna tawduna lairabati aikoi masenge marakta nungaina daba hengalakani karigumba nungaina daba leiba tarabasu ningthina wari sanaraga loishanba yaba ngaktani asumna mirakta bomb thamsinba asidi tahoningde tawdok asina karigumba laibak thiduna aso panda yoramba thoklabadi madugi daita adu kanana pugadoribano aikoi masent e masenda thread tawbaki thawong tongnaraga aikoi masent ngaknaduna afaba maikai da thabak tawminasi pendaba leirabasu wari sadunaraga loishan biu e masenda ake akhang piraga toina wakan mi pump phaman bigano ngasi phamle ba wakan mi pump asana Manipur ge aroiba ohen biu laibaki thabaka tawriba adudi thagali adubo aranba pambai seasonaraga aikoi masent yentinna kadaba thabakte tawbigano Premananda ase haujeksu Singzamai mayang bamba laikai da laiba development organization ge vice president su oiribani haike wakami pampa aduda mirakta bomb langsan bayaningde asoi angamba yaram labdi kanana daite pugani mina mida wat patokla se bomna waration ta purak yaroi haina thaba placard ke asoi sizina ke Nobody wakat mi pama sa toy na paman bigano abi tu ko toy na bigano siyam wana di bane mai akoi ki mai tai ha ba jati sigi thamoi sida mi pong pudi ma ki thamoi da ye kuna leira bane ba awa ba chai te kana khanga ba leira ba sa kari ki akoi masen ki lala on akoi masin ba ande akoi bigano ma tungda kasi wakat mi pam sila ko mani pu ya wai ko Leibaki oide batangdu laita daba phiba masida khwaidage hanna maru oi haina lauraga hayang pangthokadariba Nupi Lal ningsing thoramba ase kanaguma mioi natraga authority amatana ayat apanta pibirakano miyam punna sarugya minase hana Fox working committee women wingi chairman Lystrom memana phondokre Hiram masida mari laina ngase palace compound da laiba iboyama sumanglila sanglen na pangthokiba paugi mifama amada mana makhatara duna hai haukiba sahi kya asi Nupi Lal ningsing thoram leptana pangthoktuna lakle adubu kuki terrorist singna Manipur thogai na ba honaragliba asida matampa amada British ka thengna khiba ima singge thauna amade makoina pangthong lamba thoram singka ado amut nahona na ningsing laga makoige wakalon ta ado aikoida lahodaba yadabana handaki Nupi Lal ase khwaidagi maru oi makoina yalamba puram singka ado lauraga aikoige iramdamba ase kuke terrorist singna thugaina ba honariba asida thengnaduna kuke singbo tanthongnaba amata oiba warep lawminasi maram asina thorampa ase kanagumba amatana akai atoi natraga ayada pampi bigano hayang pangthokadariba thorampa asida lamna masida leiriba nupi singka amadi miyamna sarukya aduna iramdam ase kanaba chapsana thodang lawminasi haike any person amatana ya kai tingai bibinu hayengi function la sidasu parja miyam da ai koina lakpidana hayengi function Nupi Lal ase ibu ai malila sanglen sida pangthok sai unamakna saruk yabidana amuk tangdi ni na taba adagi khunda laita ba de ingna chikna leiba Manipur mo obada achau thamgang lawmina na ba warep lawmina ra si haibo afam se ai ngasigi mifam sida ina noluk na haijari
Manipur ki puari da yamna sangthaningai oiba thokdoka ama oriba Nupi Lal Numi December ge tangtarani thoina lakpada Ethno Heritage Council Herikona ye proposal piragli Herikon ge General Secretary na thorakpa cherola madapalebadi English ngchama pansumna mari amadili English ngchama pang kuntrama panda ahanba amadi anisuba Nupi Lal thokhe isage lengak isage kutta leitaba amadi lengak pasinge asoiba thausan kyana maram oraga Nupi Lal sanga se thokhe bani Numira sina lakpada lamda masada leiriba nupi singbu thongna leina matampa aduda thongna phabi ima singna lokiba thodang adugumna makhoigi matogumna mating laiba khunai asibu sangatpa amadi kanbada maroiba thodang lobiyo haina Ethno Heritage Council Herikon ge maikai dege phondorakle Sangzamai Police Station ge Osina Thau Puramba Moirang Them Conqueror Transfer Thakibabo Sangzamai Apunba Nupi Lop Chingamakha Apunba Nupi Lop Salai Apunba Lamsing Lopa Ahongge Maiki Degi Yaning de Pongdaragli Ngasi Manipur Press Club ta Pangthokiba Paugi Mipampa Amada Salai Apunba Lamsing Lop ge General Secretary Akoisam Santina Wapama se Pongdoladuna Hai Wapam Mapamba aduda irangka ama tholakpa matamda iranga adubo laksinba haibase mapam aduke police station ge makapoli masida natana leikai ama chakotpa haibase mapam aduge OC ga miyanga punna thabak tawminabage tangai phadaba leiri masigi mathakta lamdamba ase tangdu leitadana leiriba Manipurda police station singe OC sing ngahak leitana hongdong hansin tawba haibase laibak thibani Lenga ki tangai phadaba leiragasu irangka manung aseda osi hongdong honjin tawba aseda biganu Conqueror ge transfer order ase topio thaba appeal su tawrakhe Sakoina mama amoyana ngak tabangam jade lenga ta hajigi Conqueror se mata spato biganu singemeli tanga thabibo khoini sa se ta jak anna khod maya ta ge pullaga ta tang thingmang am khona jage ko khoi thamjagani Parliament ki ningtham mifam da charang na bakya thoklabasu Lok Sabha nangase Railways Amendment Bill 2024 pass daukre Union Railway Minister Asni Basnamna Amendment Bill ase August ke tangma panda puthokibani Amendment ki maroiba pandam de Railway Board ta statutory powers pibani masige matakta Railway Board khanbada Central Government Authority pibasu yauri Member Kiana board members oigani makoige qualification experience amade service ke tam punamak central government akhangani Railway Board ase independent oina thabak tawke wafam su yauri masige mathakta operation expansion natraga Bihar gi Thawi junction ta fauraga superfast train amohana chengadra haiba center na approve tawgani masida train members 22-411 natraga 22-412 yauri superfast train na amoka hanna pauduna chengadaba station sing adudi C1 Thawi Kaptanganj amasung Gorakhpur ne Thawi junction ta amasung Delhi gumba choba city singa samnabage wafam su ngasage pass tawkraba Railways Amendment 2024 da yauri reason asigi kuina dake talaklaba apamban sing phanganaba processing adu approve tawbage wafam na singba yauri Indian Railway Board Act 1905 ke provision da punamak bill asage khudang da Railway Act 1989 yawgani hai Kabul da Labour Refugees Ministry Office Pokaibagi Thaudokta Afghanistan ge Minister for Refugees ngasi shire News Agency ge report amada haikibada Ministry of Refugees Office da thokiba Pokaibagi Thaudokta Refugees Minister Khalil ul Rahman Haqqani ga mahaki kalik kharaga sahida oikre maga asi notorious Haqqani network ke founder Jalaluddin Haqqani ge machani Khalil ul Rahman Haqqani asi Housing Interior Minister Sirajuddin Haqqani ge Lieutenant Ankani Lesangani kumathoida the Taliban na Afghanistan bo control thokhrabagi matungda hingsa ge thaudok sing hantarakhe haire Housing sanabagi pauda
Manipur Hockey na silaga tha sige tang tarita ge hoduna Kumal Lampa Hockey Stadium da chathariba ahanba DGAR under 19 men's and women's hockey tournament 2024 da nupagi oina semi final lined up loikre. Ngasi mangani chanba numita nupigi tungan tungamba matching da YCCIC amadi maira mai pakre. Loinana nupagi marisuba amadi aroba quarter final sanakhi badana YCCIC mai paktuna semi final chang mangam kre. Marisuba Assam Raffles na sponsor tauraga chathariba hockey tournament asigi ngasi ayuke pung nipantabada nupigi ahanba ground ge mga suba match da YCCIC konta ahalumna TWC tabungkokpo yamna lakchana panjan taret amada maithiba piki. Anisuba ground da nupagi marisuba amadi aroba quarter final match da YCCIC konta ahalumna Pump Imphal Westpo panjan mga anida maithiba piraga semi final changba marisuba team oiki aduga ahom suba ground ke match oina nungthingi pungka maga minute tar mga tabada nupigi sanekhiba taruk suba match ta maira basikhungna Idean Club Tera Bajar bo panjan ta ahom anida mai pakpangam ke chathariba tournament asigi nupagi ahanba amadi anisuba semi final thasage tang taramari ge Numidiyungba pung taranitoy tabada KISSC Kongmanta amadi TWC tabungkoka ahanba semi-final sanaragani. Loinana numid adumake nungtingi pung amaga minute tara mga tabada Hockey Union larik yang bump laikay amadi YCCIC konta ahaluka lambatang naragani. Howsik arwebada maroiba po amon episode. Citizen Amendment Eke Mayukta Sataba Black Day Numit Palan Tholumpang Thokre. Mountain Solution for a Sustainable Future Haiba Timda Awareness Program Pang Thokre. Ziribamgi Palmer Singh Daning Tamarumarang Singyan Thokre. Loinana Railways Amendment Bill 2024 Lok Sabha na nga si pass tawkre. Imes PAODAM nga sigde matang sa daloy jari miyang tabiri basang ba amang kahana kurum jari.